Pamiarsa, ring warsa 2019, pangrauh wisatawan ka Bali kantos 39% ring tingkat nasional. Sengkaning punika, pemerintah pusat kaaptiang sida ngicénin konsesi majeng Bali, sakadi sané kabaosang olih Gubernur Wayan Koster. Pangrauh wisatawan mancanegara ka Bali ring panguntat warsa 2019 kantos 6,3 yuta diri, nincap 2,8% yéning saihang ring warsa sadurungnyané. Manutin tingkat pangrauh wisatawan ring nasional, kakantenang kirangan 16 yuta diri. Gubernur Koster sané pinaka mantan anggota DPR RI narkayang kawéntenan panincapan wisatawan ka Bali, mawasana ring sajeroning utsaha antuk nambakin lelu plastik sané kasanggra becik oleh masyarakat internasional. Kita di Bali meningkat dengan pembatasan timbulan sampah plastik, Bali energi bersih, pengelolaan sampah berbasis sumber, kendaraan bermotor listrik berbasis baterai, ini semua mendapat apresiasi dari luar. Membuat orang cinta, meskipun masih ada sampah, masih ada macet, pilihannya orang masih tetap di Bali. 6,3 juta. Tadi saya langsung minta hitung, kalau tercapai 15,8 juta, berarti naiknya 16 juta nasionalnya. Berapa kontribusi Bali? 6,3 versus 16 juta, itu 39%. Jadi, 39% kontribusi Bali terhadap Indonesia dalam devisa. Kalau ini naik lagi, maka ini akan saya jadikan sebagai bargaining politik supaya kita dapat konsesi. Selama ini kita ini terlalu baik hati. Beban besar menanggung pariwisata, kita mendorong. Padahal kita juga yang minta naik-naikan gitu. Kan ada dasar kita ini, infrastruktur harus bagus, lingkungan harus bagus, transportasi harus bagus, layanan harus bagus. Jadi ini butuh anggaran. Saya minta sekarang, Pak, ini saya kontribusi sekian. Gubernur Wayan Koster taler maosang, kantos panguntat warsa 2019, sané lintang inflasi ring Bali kantos 2,7%. Inggian punika ring tingkat panglimbakan ekonomi kantos 5,7%. Dané nureksain kawéntenan inflasi miwah panglimbakan ekonomi inucap janten nyinahang ekonomi Bali séhat alami. Indrawan, Bali TV.